Tæ paralok parajor. Tæ dei pait ka ka dur ha phone. Tæ yoh rap miet sang ka. Tangwa chi pait nya ka ka dur, pana samen ka yong nga hi ka dur. Cha pyrthai wa cha phone ya phær bak la bak. Cha pyrthai. Du ka byrchen du ka khñiang ma kam ong cha ngap tangwa chi pait nya phone tæ. Em mo khut chaun. O ye yong nai wa yong chwa hi tangwa. Lada pait nya phone tæ rap lei, rap lei. Ka khñiang ka byrchen le em. Tæ phi chu yoo phi mo paralok, pana ha phi phi. Tæ nga yoo hi o, wa jia kam tæ. Tæ phi comment wan. Wa man em man ngam tæ, lada pait phi phone tæ chu miat hi. Tang chi poi chi pyrthai ani ni. Mla shu ban batai ka dur. Cha bneng ne chi khyndaw. Tang ita khublei chibun.